وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Kamanin da tabaraka wa ta'ala, إن الله, Allahu ya, لا يغفر, a nta xafarindini, أن يشرك به, na fillandin kafa ya, a nta ken xafarindini. ويغفر ما دون ذلك. Awa fun xafarini, fun be ga fati ken ŋa. دون ذلك. An bano ga fasari غير ذلك ya. Mana fun be ga fati shirku, awa ken xafari. Mo ga da fasari دون ذلك, a ga wureya. يعني أقل منه, fun be ga loxonte. Ken na koyiniya nanti دلالة الإشارة, nanti shirku ɲan xoroto junubunu kutu. Kute ke suna wure. ولهذا junubu tana suntono. Sariyangumun ga ko ŋo nanti Alla nta xafari. Junubu suganu Alla na xafari. Illa ma mushrika xumbane. Ken ɲa na Alla dali tabaraka wa ta'ala, ومن يشرك بالله, sere be ga na fillandi kafu Alla, فقد ضل, ken kaman ŋa sanku, ضلالا, sanku ya, بعيدا, a la tende. Sere ga na fillandin kafa Alla tabaraka wa ta'ala, a wureniya, an canku bakka tonŋun killen ŋa, an canku bakka kandeyen killen ŋa, Alla to bakka sahaban ŋa, an taxen na bono duna, an taxen na bono lahara, Alla ga no tange. Fili kafiyen ne fo xoreya muslimen ga n xaw kanne. An na kanay do fini filli batte. Bane ɲani a ya ga no junubunun cu fo xore. Fillandi ɲani a di xoroye su sere la yoro na noxon ŋa nti jara. A di xoroye su. Fili kafiye. A di xoroye su. Sere la yoro na noxon ŋa nti. Sere la to feyna ŋa nta xala. A la ti yonki bagadina ŋa nta xala. Moxontono sere la ga telle mangada kutayu yogoni an kutayu puta ina shirku ŋureya. Xa moxontono Alla ga telle mangadi deber xa ga tini nta xala nga deber. Illa ma shirku. Shirku mbane yani. A xabila ngebe ɲani maga kiɲana xabila ni ɲogoni. I ta do xingiɲe ngungumu en co an bana gidin pente ngellen kamma. An ga da an toron tukkay moxo santa mukku. Anta mukku. Ke ɲa no ga tunu. Har soro be ni ga muno sokunte mbatta, Alla sigindine na tan muno ɲaban. Har sere be ga muno sokunte ɲaban. Farali soro ni يعبدون 360 صنما. Xa ken di moxo sira ile ti faren da ŋa, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Mana yimmeni har ken di moxo sa kullen ti da na tiga kebere bano siki. Fara sere be ga nta fo siginte batta. Sere be a ga fumbe batta, sere be ga da fo siginte mbotu, a kora tunu nanti muno ɲani. Kebe ga nta fo siginte mbatta, ke ɲana tunu nanti ga kebere bano shirku ɲana ba. A xote ɲani. A xoto, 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 xoto ɲani. Hadisun ŋa koyini nanti, A fo tugunnu ɲogoni wodi wutelle ma har du koyta. Shirku. Ken ko أن هناك شركا أكبر وشركا أصغر. Kanu ye ke yere, ken pay ke yere. An ga na a fayi sasa, geli, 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 kita da'watul kitab wa sunna na li Soninkara. De banga finna fini ɲogoni kam harandan kelen soron kora famu nanti mushrika ko ni ɲan. Har sa i ga finni dabarni ken shirku. Kiyan a tuwaxu ɲa xote. A tuwaxu ɲa xote. Axa, Allah subhanahu azza wa jalla daliya Qur'ane, sere siru ku be ni ga dangi, annabi ni mugu do xayfaru ku be ni ga di xay. I ga nda fillandi ka falla tay gollu. Sere su ga fillandi ka falla dalilen ni ke ɲa, an gollu jubono. An ga fofo debar. An ga fillandi ka falla tan cuno, an gollu bono. A wutino kunne minna, sondome. Amma ga fini filli raga fin kam. Kinindana bane ane, dabarindana bane ane, Allah subhanahu wa ta'ala. Sondome nga daga fota na ragata, shirku la sondome nga. Kenge ɲa fofo, saha ɲana ba, na bure ɲana ba, wuyi ɲana ba, remme ɲana ba, yaqqe ɲana ba, na fota na, hadama remme nga na ɲi tengini fofo nga muru, an kilu nga daga fota na raga kefina lay, ken poyta. Illa ma sababu de, yella kamangani sababu ɲa. Nga talle golle muri, golle na ɲa maxa. Nki lu na laga nanti golle nga maxa, nan daga na ko nganda nanti golle muri ni, an ga jungi nga ba. Kene sababu ɲa. Jolle ngi ngande jolle ɲi ten, iti ke itene jolle ɲa jara, nda wutu, nda mini pour na jare. I mankarangi nga walla watte tana yi nga watte ke sababu ino nga من الأسباب الكونية المخلوقة الموضوعة في الكون. Na bane wutu nanti ken ke a jara na ken na sababu ɲa. Amma seren ga fat sababu i fobe. Fon ga fat sababu i fobe. An nan kilu lo ken kamma nanti kella i fo kinni shirku ɲa. Shirku ɲa. Shirku ɲa. Maxa tere alxamisan kota, an ga na tere, maxa tere ke kota fulane, araba ɲana ma alxamisa ɲana, wala المهم، على كل حال, maxa tere ke kota fulane, an ga na tere ke kota fulane, san joro gunne ɲa shirku ɲa. Kota ran sere joro ni gunne. Kota ran ke. Maxa yaxi ke kota, maxa tere ke kota, maxa ɲimmenci ke kota, maxa ke deber ke kota, ke jusu kafmante shirku ɲa. Billahi subhanahu azza wa jalla. Soninkon shirkun po gabe في الزمان والمكان. Ana dingiro ndo waxati ni ɲana. Idan muslimin na qawdi korosin ke. Musulman nan xawa du korosin ke. Dingiro ado waxati. Na dingira fo dingira ngana xidara kamma ngana ntele tere manganda yiran xasen jongi gundum busen kamma. Gundum busen. Deben coro ngana furte ko daga ndali ngi dina jasimu dina daga so. Kina tanke na lambur dungelle parce que kenge fe ngana daga gunde ngo santaxari. Tunguro ɲani ma, jintinŋe ɲani ma, ma tu gidintinŋe ɲani ma, kotana be gani. La. La. Anna tun tangana deber, gellan gada sallero sube joppa gar golle de barala rasbo. Asbo. Asbo. Safo filli yere kuma na kumba. Bane ɲani, sere be ga ni shirku ŋa katta silamaxu ŋa ri nay, silamaxu ŋa ra ga tuubi. Wonte ke aya xara ŋa kaman kaman nanti Allah nta, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Nanta maxa du tampindi, sere be ga dam shirk. O diga min taro sere be ga dam shirk ɲa. O diga min taro. الصحابة جلهم، وإن لم أقل كلهم، جلهم كانوا يشركون بالله قبل الإسلام. Sahibe ni presque a su fe mini, mais presque lay tunandanga kammu su ga kabu ke mo ancu sun shirku ɲa dabar. Xa kenne silamaxu liyen kane. Silamaxu liyen palle. I ga da wara. Allah dali tabaraka wa taala Qur'an noxon di: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Ma gebe. كل السابقين، كل المهاجرين، كل الذين اتبعوهم بإحسان في ذلك الزمن، في ذلك الزمان، عفوا، وفي غير ذلك الزمان، الله ينقسم، رضي الله عنه. لكن وصف النبي. Tawhidin tuwaxun palle. Silamaxu loyen palle. Muslime ɲaana ŋa. Anta ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ken noxon xa na xosi la sirku ndaban. Donc, gelli kota be an ga ta ashhadu an la ilaha illa Allah, mangari sirku ke daban kota ba suba. A suba. Allah ga no tanga. Idan, labuda na kusa fo fili bogu me ya. A suba. Junubuni kusu wa kundo har karinde, sere be ga ɲi kafiraxu masalan, a ga gollu be ndebari, a ga hawta, a ga ribanta, الإسلام يجب ما قبله، التوبة تجب ما قبلها. Seli wandi hakku ɲagani kunta kutini tallo silamaxu. No, nda sere kari. Non do no nganta ashhadu an la ilaha illa Allah. Anando Allah na hakiya wankina na la bandi xantando soro, anta soro nga kumba kan harangana tubi ay fonna wani tambun tuga. Ha? Wonna wan xallun tuga. Hakku kunta bana. Hari Allah subhanahu azza wa jalla yampani xalle ɲa, a di kamane ganka xudi moxo su, ama haqqen kini wina ɲampa sere xalle. Ha. A sere toro de. An ga na seren toro, an ga na wi sallini misiden noxo, nan kira sumini, an ga kira ŋa jikru ɲa, an ga sere ɲa toro. Maxa n jikkelle nanti an ga tina astaghfirullah, astaghfirullah ray, wandi haqqun bakkan xannen kama. La hara ko tante ni tuba. حتى النبي عليه الصلاة والسلام. Hara nabi me. Wala da ga dungeni ira mun bagi gijimme ŋa. Na du wara sa ibe ngure nan tani ta mutu ki. Sere siraxu ga na ɲi wa, sere ndu Allah na xa ga na ɲi ra ga wandi haqqun bakkan gammi sa nabi ɲimme ga na ri be toro wa fonte. Sahe wala la. Xa ke annabi ma ɲi dungene du da ŋa sere toro. Harandi be nda an ga na ta da ta annabi an gumalle mendi mama ta tina la meri na. Ha? الشرك بالله na fillandin kafallay. Xorno haqqilen toxo duxati. Nke waxati ɲogoni, ma ɲamane digamu ɲogoni kono, lalla digamu kuy kono waxati ɲogoni danginiya hakada, inta fami. Ke ɲan sigi nga takraru ngebe, gebe, gebe, ndebere ni ngana digame ko na ille, na ille, na ille, na ille. Yella ngana famu kota ko, kota ko na. Ay, misal ku o kafo ke, o ye deba mula. O ye me kutande mula. Ken na limona. Fo bref. Mais problème na nke me ma xamanne o deba ni kuy. Sahaba muri deba ni fe. O na tonŋu muru deba. A ga kafo su noxo kafo ke talka. Xa na koy ta nanti an ga fotu, n xa yi fotu. Ken ga kafo su noxo talka. An ga kebe koy fon xance fa kamma. A ɲaŋana walla waxati yogo an na fiyo go wor waca an ke. Sine, sino fili an ga simmera kamma. An ga na wara bera ŋa yogo di digame ke mugu awwalu marra wi noxo ŋa fagar mugu sasa. Haram dem simmene, xa na, a na fo ken kita ga kutan kamma. Ken kata gemu kam. Ka fo be ga kundu ne, ken lanta gemu. Ken lanta gemu. Muradi na manne, debani be ni ga Soninkara, mushrika ku xibarin kamma, xadi wara. Muslime su ga du tanka. An ken mugu ke tuwana fulana, ken ti ke, ken ti ke, ken ti ke, simme do an ga na daga sigalla jongula. Tuwana digamen taxam. Ma ke a fe, maxa bire deba noxo. Maxa bira noxo. Digamen sahaba an ga da mugu bane ta, deban linŋo ye maxa continuer da batte ŋa la haram korosi. Awa. I ga ta ma ɲa bana wara. Na goro xobo na sadaki fo bure. Xa ma ga ɲa goro xulle ɲa yi. Xure yi ga na fo siro goro ya nta kambe ni 30 kambe. Sahe? Xure yi ga mani siro goro. Ngana ri laqi ke wacca ngana ɲi do kan doro ɲana xanne. Arba. Na seli ɲo ko bon na seli xanni mu ko karama ni mu ganda. Ya bay har sadakan qaida xa haram. Il faut, comment nga sere ngana le sere ndiga min burundini. Yonke de do ke ɲa nanti andu kundi ga mbonondi worre. Xoro maxa dume ken noxo ŋa ma kalle nga nda ɲi an ga nta digamen cahaban kamma. Deban cire ɲani pour ndaga kane. Xa pour wona nan toxa deberini ta nafante. Nafa wo nafante. Na seliŋe xobo na sadaki fofonte. Bal baraje ɲimme ane. Dulle nga nta xalle mo nga seliŋu nga maxa nda bane wutu xa xana ke ɲa yere xate. Ken fo bure. A ɲa selin xulle, a ɲa selin dumbe, a ɲa selin midne. Anda seliŋu tandi ke fet fo bure. Xa awe, ke an ke dende masibo ni ɲa waran kane ya kamu nga il faut na selin xulle ya sadaki. Awola. Mana ni ɲa seliŋe, pourquoi rakan tan jabe? Hein? Mana ndo Qur'an xati. Ke su musulman ɲi mena ke question su poser du. A ɲi mena ke question su poser du. An ke nga fo siro ni ke seliŋe. Xan kurusi ndi fa. A nda simma ke a ga n katta fofo dan fina ga fo fana be bakka du kamma ken kurusi nde ke. Wala? A kurusi nde ke. Xa kor kurusi nde ke bakka du kamma xana masibo ke gen bagin ke gen kamma. O kunde bane o tangani de bari, an ga na kundi ga muko, an ni teŋendini haqqile ɲa do limanan kaxu. Haqqile a do limanan kaxu. Sere be ga na bara gemme ti haqqile ŋa, bara gemme ti limanan kaxu ŋa. A rono de ba xafuni ɲa noxonti. Yo, ken ŋa o no haqqilen toxo ken ŋa sirku ke xibaare. Furu ni ko waxati ni ɲogoni, mahlesh. Nke to gana giri wuru ko nge ŋono kitulla ga, an ken ta o gana giro ni wara, adi furu ya. Furu ni ɲa no kunŋa. Furu ni ɲa ga ni tuwanu ɲa na xotu ku xaranŋu ɲa xotoni. Yogo na famu xotu ku no ko nan tan xawa ke ay. Yogo ken xana famu nan tan xawa ke ay. Fofo te. Har bane. Maliki do Shafi'i do Ahmad bin Hanbal do Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na famu yonkili mu batano fe. بل هم عباد الله الصالحين. Allah komo xoro, Allah komo sirñan. I ga da me soxi no kusi koriñan. Koriñan, a wure ne xotte ano wure, xotte ke a ray teŋin do ka, a ray teŋin do ka na la sene. Daga ni teŋira ga bane ga, i ma me soxi ken kamma abada. Teŋira ga bane ga xotte be. Tuwano ku. Wacaya nan na digamen ko serenda digame ke, pourtant Allah kitabe no ko teŋira ga bane ane xanna soron kita kamme mi gan kuta. Kunna furu'u ni ɲa basun tay. Xa aqida pe. Aqida pe. Kutandi gebe ke aqida ke fona ke mara. Allah ga na faamu. Jazakallahu khair. An ta ko gondi masala al-islam yajubbu ma qablahu wa tawbatu tajubbu ma qablaha. Naam. Bon, ken ko sun sebe de islam ko kane. Bon, ko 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 be haqiqa sere, damana tawhidin karana. Bon, ko ko be damana tawhidin. Est-ce que ken xarno? Ya, ya ŋa su, ya tan fo be danga, الذي يعذر بال، يعني الجهل الذي يعتبر عذرا. Tuwanbalaxu be sariyan ŋa, o ga tini lojuru ɲani, a wono. Tuwanbalaxu be sariyan ŋa, o ga tini lojuru fe, a xa wono. Sere be ga na sare Misra ba Mariyamu, ma kuŋani, ma tasot, bulli. A ti ke ma ɲa tunanti farlan callu na karago. Masala. An tombal da diga me ya ko mama. Haro juru ngara gana. Sere be sare bulli noxo, ɲanga xoro bulli noxo. Modini ɲanno, tuwanu ɲanno, misidu ɲanno, xaraɲi bu ɲanno, amma na sallana ɲa, mpaba na sallana ɲa, deben cunu sallana ɲa. Kello juru ngara gana. Lojurni ɲogonu wadu dina ke wayi ragana me lojurni ɲogonu nta ragana. Alla bana ko an sere lo ni dina no. Sere ngana ri ti ke ma ɲigar fa muna dira fo tana batta ke fi dalla su ke lojurni nta ragana. Haraga ta xara, har xara ngana. Parce que Alla ken bana kun ke ndesi ma ibe xara, kitabe xara, ibe kitabe xara, wa su tan muslima kun ke cinya tir fanan ne kiyai. La ilaha illallah. Sahi wala la? Sere tana su gona toxo lojurmi siga boku ko, an ke ma ɲingal tuwa mene nan tanga, awa na gorom pusa tege, nga suguba nga, awa wala kundu, wala kundu. Be, an ga na ɲi har haqilu laman, wala da biro na xamin diga me ke mo, nga tanga na ɲi diga mo soni karan diga ande haqilen do limana ka, ma wala matuwa ko. Matuwa ko de. Lanna fini ngo tafasil ni dina, aqida. Tuwanu ɲani. Détail. O gana ro aqida détail ni noxo malaika nu nan toŋondi tiya. Kam muslime na ga ti nan da i ken ta su, i ke me ni ga ti nan ti fo toŋondi ti malaika nu kuy. Kam muslime. Har xaran bali. Ha? Yo, xa malaika ne kam. Ken na fo ay, tuwanu ɲan kat ku xarani ga kuntu, malaika ne kam. Malaika nu ku gollu ku ga taxan, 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 ni mo groupe su ga golle be ado xadi, i mo, yala hale ni nga mo xonde. Ken na, sere ngana tanda, i ke bunya tumene nanti malaika nu kumene, awa, malaika nu segiya ni ɲa, ɲa ke dungira nanti awa, malaika mbane ani yere wala maɲi ken détail, ken su sutu, no? Ken pat fo bure. La har ko Allah itna kati, an ga tuba malaika nu be ga la, jate be ga la sinti ngana ba. A ko sinti to, atal janna bati kenya. La, amma da. Hada la budda nan, wana kumbo gumeya. Hunaka jahlun yu'tabaru udhran fi shar. Tuwambala ko yogo ino nga, fo yogo ino nga, tuwambala ko nga, wala ken taxasin sariya. Mais, fo yogo ino nga, tuwambala ko nga, wonte ken taxasin sariya. Sariya nga bi mana ken tuwambala ko te ken taxasin junubu ɲana. An ga te ken tuta, junubu ɲana. Junubu ɲana. Donc, o bange, an ga kebe ko adu tongu ɲa. Xa waxati ni wona kan nga xati. Amma Ibn Qayyim al-Jawzi, rahmatullahi alayhi, a ga da qaida xuri kebe ga na sharha siringa. Duna tuwanu nda, tuwanu ga da fayda kita siringa ga taghayyuru zaman, taghayyuru al-fatwa bi taghayyuri zaman wal makan wal hal. Nanti sariyan kite, dingira nga na sanceta, waxati nga na sance, alhala nga na sanceta, xa sanceta. Ken qaida xore sariya kena. E ke a fagare sar gebe manka dina ke xaranga no ko lenki. I wa simmana Allah ga tele digame kebe ko Afrique ya, an nan xaw kenya ko ngera nga kebe ko ngera tele kenya ko. Kebe ga ko ngini Saudi ya, yan xaw ko ngini yere, kebe ga Misra yan xaw ko ngini Gambia. Ken erreur xoro, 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 xoro. Parce que Adama rem ko groupe sunda me ni nokku. Ini jama ke duran tagana mo xotana. Sariya qaida ngani kebe, dingira ngana sance, waxati ngana sance, alhala ngana sance, an xana fatwa sance. Kebe ra ganta sance ne ta kenne maqsadu shar'i, sariya maqsadu ngani kebe an na cross. Harangana sance manya de bari maqsadu ke nan baxa. Buje. Ndo ko do manne. Daru soninke, a do lenki soninke to. Waxati kebe da'watul kitab wa sunna ga mari soninkara. A do waxati kebe da'watul kitab wa sunna a ga ri soninkara, kan soninkan debe ni lenki sunna gumu xirindana ga ma dangano xonle sa. Sunna xirindana ga ma dangano. Tawhidin xirindana ga ma dangano. Ito woti, wotiniya, ijo lunguwa. I ma safo laga safo, i ma kaf soro, ma ga kalla. Xa lenki kota ke geli, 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 o xiri sunga tele Kongoni. An na famu Sierra Leone. A do kuntana. Soninkara na kuncu lenki. Région kani lingu ɲi ken kamma. Télévision kani lingu ɲi, an tele ma gun xoro no xo na télévision ɲi guppe mo. Saxe wala la? Lojuru ŋo wacca kuti a, wo lojuru ŋa sasa. A kitanden xote ɲan ha. Lojuru kitanden xote ɲan. Donc, xirisi funu, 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 ku yogoni yeyi, gollu yogoni yeyi, ga ɲi debarni, kun maxa kunnu silamaxu ni ɲimme. Kunnu, mana, kunnu, kun maxa ko silamaxu ni ɲimme. Saxe wala? Nono xirisi funu, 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 quoi. Kat da'watul kitab wa sunna ga sabatini haqqilu ga siringa. Yo, kunga peut-être waye kullo juhuni la tan. Sere be ni waxati salli ngir talla, inta ku talla waxati ni. Ana famu. Sere ngana salli na ga tina ngir talla, inta ku talla. Bo kun ga xatire ski ken ŋa tuwi me nanti Alfatiha xaranŋe ni wajibi ɲa bayda ya higo kun. Ado o ga la hala kebe sa, sen ta bana. O ga duna kasu ga yere jon kan ŋa, télévision ŋa no ko ŋa, téléphone ŋa no ko, ku WhatsApp ni li, mana xadi, طيب، إلى آخر الحكاية. Bon, kun curi yiri duna no ko ŋa lenki, an da famu, sere be ga na ti ke ma, i ma deba mugu Soninkara, sefe en kamma. I ma deba mugu Soninkara, goro xullundo, sellin xullundo, jaxo xullundo, xaxu dungumbunin kamma. I ke ma mugu. I ke ma da ma mugu abada nanti, gumbo ke be o ga da sigindi sine so ga karni sikku ɲani billahi tabaraka wa taala. Lanna wono aqida ɲa ro na kamma nanti ken cine xa xon ciro na o ga da gumbo ka. Gumbo ke ga ma kara su xa xon ŋa na bono soron kitena debe ke no ko nan to danga. Ha, ke an posti ga parce que xa ma gumbo ɲa kare. Ko ni Soninkara an ga tina ke ma ke mu. An tina mbara, an ga bara, an bara ko ma xa mbara Allah ya ma xa do fare. Allah yo kuda me an na kiɲe Allah. An cego duna Allah debarni me an na kiɲe Allah subhanahu wa ta'ala. Mamadu do gumbo ɲa, Mamadu ɲi gumbo ɲa karni. Mamadu ɲi dige ɲa karni, nanti xa xo sundara na digen kari. Kame ke wujunen caye be fare ngari to. Na do ya muslimi sunta Soninkara le nganga tina anke mo ke diga deba mugu radio, amma mugu télévision kay, amma mugu tuwanay, ani meme tere anga da mugu no kutanay. Sere su ga na ken ko na ta ngandina kala. Sahe wala la? Sahe? خلاص. السؤال الآخر. خلاص. إن الله لا يغفر أن يشرك به. نعم. O keni yelli i be ga na kara noxo ɲa manxa, an ga na debere, har an ga na kara noxo ɲa, na to an ga sigi. لا، anta do an ga na kara noxo. هذا سؤال مهم جدا. نتصور o na raga sere muslime ɲa, a da shirkun da boro man, o ta gollum bon. ومن يشرك بالله Allah ni manne ko Qur'ane. حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. ومن يشرك بالله فقد حبط عمله. فقد حرم الله عليه الجنة، يعني أنه مات على الشرك. الجنة عليه حرام. Anda bira kama manga kara kama Allah dali Qur'an tabaraka wa ta'ala. فقد حرم الله عليه الجنة. Allah da aljanna harama ma. Xa selli muslime ɲa gani. Ay salna sumina jakkana hi. Ari ada shirku ngolle de baro man ko ta gullu. Sahih? Xa hostubi. التوبة. خلاص. Aslama xunna joppe joppe kurma. Ha? Aslama ke ko tiɲani. Tan jike sina nga salina nga subono ta. Be an ga na hari an ga wuke ta miside nga, an ga talla na ɲam pamma. Fini joppene min al bidaya. Joppene min al bidaya. Nassan da koy nan tangare shirkun de berta فقد حبط عمله. An ga gollu be de ber kunkum bot. Sefe tana ko Allah ɲa ga wuyi ɲayi, ado an nan cen bello an wuyi lagarenga, Allah ga fo kita moxo be aljanna butte ga murente. Xalas, maxa ɲa ko. Wona diga mi ke to ma, maxa ɲa, maxa ɲa. Ay tana no Allah subhanahu wa ta'ala ga dal nanti, إلا الذين تابوا وآمنوا وعملوا الصالحات أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. نعم. أولئك يبدل، لكن هذا كين لو سربني غني فونيان كو يغمن كيبي. Kene do sere be ni ga ɲi fo ɲa no ko ŋa, an ga na daga non jaga wata Suratul Furqan. An ga na daga ŋa ɲi salafun ku ga ko ŋa nanti har sere be ni ga ɲi jahili ganka ko no ko ga gollu bu be ndebari gari tubi Allah yi badalini ni ɲa fo si. Ken ta do sere be, parce que Allah tabaraka wa taala, إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء على بجهالة. بجهالة. ثم يتوبون. ثم يتوبون. Ma kafir. Ke aye kundu. Allah ne labandi no nanti, إنما التوبة على الله, Allah na tubu na Allah kamma bana, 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 sere ɲa da, للذين يعملون السوء بجهالة. Sere be ga fo buren de bardi ganta tusa ge gayle ne tubu ne xali. An ga tunu susun kusumali dunya. Ila bantun khayana. والله أعلى وأعلم. نعم. Ke ɲi tini, comme yere, comme sere la ga wakile nanga, na te, te ngan to ma. Hinu ke so dala nan ke ma dole ke angar bandi, na dile. نعم. يعني، هذه مسألة مهمة جدا. Kitabu be ni ga fen xaranga, o ga tini fumbe danga tazkiyatu nafs, ko tasawufu ke sere sir xoro ku. I ga kitabu be ni walla fini, i ɲaŋana terene wattun kamma, wattu be ni ga sondome. I ga na ni terene, mana i ɲaŋana safani kamma. Wattu be ga sondome ŋa, aw gelli al ghurur. Ghururu ŋa, a yan jaw kenda. Masalan, sere goy golle debarni sirku ɲa. Sere sir xore i debe ke soroncu jikke ŋa, ya xi ŋa ina sere sire ɲa na xo sala fo bure. Mane na kamanta. Al ghurur. Sa al ghurur wure na mananga fo bure no ko xanke maxa fo sire. Woni ke ɲa xili marseille. Ke ɲa ga bu kum ko ndambu debarni. Sere ŋa fo bure debarni duna su ko ŋa na ti fo bure ɲa na xa torontiya. Parce que fo wana xa maxa ma yogo wande jamba, yogo wande digame ko, a saxunte ne yogo, yogo wande sefe ko. Kenda sondome lagana xenxendi, an ga du ken golle, ko golle ne ken. A shaytan. Ken ɲa na laga tini waxati ɲogone. La yaghurrannakum billahi al-gharur. Ana famu. Al-gharur wuri may mana manne. Amma wuri nonga, la ghayn ke no fatha ɲane. Ma qal la yaghurrannakum billahi al-ghurur. La yaghurrannakum billahi al-gharur. Nan xenxe danger kam. An ga gharur tuwa. Gharur wa fay ke waxati ɲogoni ke, an ga na ɲi debe ga ɲa ngale mun bido moto ke mo ko debarne. Ha, nan kara minute bane ke, han ke ɲi madanga ta, a'udhu billahi ɲa. Xi kuma, c'est pas grave, c'est rien, c'est rien. Maga na kiti kota. Mana sere ŋa fo burin kamma, i debarni. Mais ana xen kama xiri na. Shaytan xan ke bana mo. Maga to ɲayi. ولهذا السلفية، السلفية هي المنهج الأحكم والأسلم. Salafiya ɲani manhaju ni fosire. Aya ni manhaju ni fosire. Limadha? Lanna kana sondome borona nan tanna maxa xenxen tambatiro sere. التقليد الأعمى. Maxa xenxen tambatiro sere. Parce que xenxen tambatiro sere mbatenga. A ɲangana sere lono kenga. An ga fo buren deberni. An coxunte ŋa kama ŋa, a kama na ko si tanda ŋa fo sire ɲani, a nan tallan xenxendini fo bure ɲa kama. An ɲa xo ɲaŋuɲi sere ke ga digamu ku xa beni konŋo, a do an toro ŋa digamu tana ni beni, an na ɲaŋani katambi. Ma famu. إذن محاربة التقليد الأعمى. Finkintan batiye, manhaju be ga gajaŋa, o maxa dina ke no xo ŋa lenki manhaju sunta salafiya ba. Aba. Lakin lenki lemunu ku be ni ga tini salafiya ni ɲani kumpe de. Kunna taqlidiyuna, kunna muqalliduna ni ɲa, kunna madhhabiyuna ni ɲa. An ga na kun xaranmoxo soxi ya ira yimbe kumi ga no dinano. Walla ususu toronga sere be ya ga diga mun duran su kawante ŋa. An ga na ken coxi masala ya. كأنك قد خرجت من الملة. خلاص، أنت مؤمن. كنت سلفيون. Allah ga na famu. Non. En fait, la prière par Hein? C'est fait, c'est fait. C'est fait. Le même pas détail ni non. Non, parce que c'est important pour moi. C'est bien, voilà, est-ce que on va avoir, si on a été, c'est quoi, est-ce qu'on va avoir Allah faaren ŋa alayhi salatu wassalam, ما ترك من خير إلا ودلنا عليه، ولا من شر إلا ودلنا عليه. Faaren ga ri tampille ke do ku sino ku sikki noxo ŋa. Wujunu ku tummi a do kama ku filli do tanɲere ŋa ma mungu, tampille a do a sikki ŋa ma mungu do jaate ke. Aye be ga Qur'an noxo ŋa. Xeeri su ma toxo mutonu kudaŋa. Allah a ga ma koyi. Bone su ma toxo a ga ma koyi. Wujunu ku tummi aye ɲanxaya kam. Lanna an ŋa tu muskila xa be ga no. Kenni o ga na toxo diinan pamunu. Moya fo famunu diina ke noxo ŋa nan xoto Mamudu yimme. Sallallahu alayhi wa sallam. Parce que golle yogo wona sere ndanga abe ampina ndi ke deber fare ma deber. Mais fo be ga ntalla ngara wunte ke ŋa sefe an ke ŋa tanga diina ke famunu xadi nan xoto fare. A ga na ɲi xo an ga ko moxo ke be. Nanti wo kono, wo kono xa ɲi ma da mugu. Nanti sefeyin na Alla ɲaage yen baane ya, pourquoi faare ŋa ma ro? Pourquoi ga ma ro? Sefeyin kati ɲaana Alla ɲaage yen kamma. Daga tuwaanun tiri. Sefeyin bata Alla ɲaage de. Non, daga tuwaanun tiri. To an na tuwaanu ɲa tirindi na Alla ɲaage yen mane i na ko ŋa nda. Sefeyin xa mane i na ko ŋa nda. I ra ke fini me ba. I nta baana. I nta baana. I nta baana de. Sefeye, a haramun te ɲaani. Qawlan wahidan, digan baane. Wujunu kutumme aye. Faare ma baane jonge. Faare ni kame wujunu a do sayibe ni ŋa wujunu 14 ɲen kamma. Un demi-million de disciples. Miro taxande sayibe. Baane ma sefe lo. Kafuni ɲandi gabo kan. Labu ɲandi gabo kan. Umar bin al-Khattab daga sufa ma salle noxo. Umar nta Qur'an tuwa. I kunna ti gundo ɲa ame ada ganta gundo ɲa ame boy ga nga to gundo tu tanta. Ya ba Umar xama ɲa tuwa. Ali ibn Abi Talib daga sufa ti ɲogo men pe fe ɲa ma salle noxo. Nan daga ma salle noxo. Ali xama ɲa tuwa. Faaren alayhi salatu wassalam, hudi kurenŋa i de jogi a bil maghafir ni lowa. Tamme nga da maghafir ni katu ma xonkuru fu be ni garo dine. A ga da katu i de jogi a ma dagu nga xose. Na yimmen ka. Faaren to Qur'an ni tuwa. I kumbe garo ni lebo ngare sere be kari no ko sefe nga xanne nga tejema. A ɲi me ya ga do. Ina du kono sefe ma ren ti karo ma do ko ma ta du. Tinto da nin kitte ke fa. Matu ma ɲa ko koy fo wala sin. Nga fama. Nin kitte ke fa. Ah, right. A ɲa ke. A ɲa ke bo ri. Ndo, ndo. Ke bana. O daga talibantun jinne nga Dramane. O daga on xawana talibandi mun cigindi wuronga. Ku ko xadanga wallahi jahiliyat ni xal muhim xaramun dunya. Xaramun dunya ni ko do kenya. Wuronga on xawa talibandi mun cigindi ni a xawa ɲana bo dirando me ko sonde do xibar gabe ɲa. Lellen wo yan xafange wo daga comme entraînement de. O do xatange nga me samba kapalle mayo go ndaga daga tunjinde ke samba bacci manna e ke tiyabun ke. Xatange ke noxo nga xusne bo baga lebo ke, baga lebo ke ga kitte ke kunta daga ta. Limadha? Kunta musiqan bi nafsik. Wala. Ada bo ko kitte ke yere, ada bo ko ma yere. Mangan kar ko da bi ngani kitte ke koy so so no. Ken gebe gebe, seytan xibaarun xa yi no ŋa de. Sefe en pita mali tage ŋa de kundu kundu. Seytan xibaar gebe no ŋa mene mati kundu. Bo almuhim ndiga me muradi ngani kebe. Nna do jaabi nde ɲa ta na to Qur'ane ri, sefe nde ja, a ton xadi. Duwa, Alla ɲaage. Lemme diga me ke maɲa mulona lan. Xo gara wono xo ŋa i fo nan, parce que an ga na diga me, an ga na généraliser kundu, an ga na ko kunda tufami. Wona bangandi. Safeye, safande xabila ni filli ya, ndugu na safeye xibaare ko, na safande xibaare ko. Xabila ni filli ya. Soxiye ŋa tuwanu naxa baane ke di baane ke su gamu nan ta haramu. Fofo ga na xatun katiye ɲa, a su gamu nan ta haramu te ɲa. Yahudiye golle ɲa, shirku ɲa ni sana batiye ɲa. Qawlan wahida. Kena labora. Aye ncafa tilli saga haramu te ɲa. Xuli ŋutu yim xoxe ŋa safa katte yimme ŋa, an na ɲa sefe, an na ro mane noxo ŋa. Iran dumbe. Hein? Iran dumbe. Ayan kenne do haju tona, an ke ga do haju kebe kembe. Ɲum kumbi nem pate noxo ŋa, an na kini sere ŋa tanda ga banken kara sere nto wala. Anu. Ta'kisu ayatil kitabi. Na Allah Qur'ane ŋa yulla gani filinka. Haram de. Taqti'u ayatil kitab. Na harfu ku kutu, kutu, kutu. An na qaf ke duran cafa, an na lamun duran cafa, an na ha'un duran cafa, an na wawun duran cafa. A haramun te ɲa. Li'annahu ifsadun li kalamillahi tabaraka wa ta'ala. Arabun xanne ɲa na yan xaya, lisanun arabiyyun mubinun, arabun kun xasniya. Al kalamu huwa al lafzu al murakkabu al mufidu bil wada. An ga na hawta an ga ra karaba kame ta manan ta ya rabun. Ko an ga na derin kara mutu suna safa harfi, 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 harfi da. A toxo fati kalamu ke da arabun. A toxo fati kalamu ya arabun noxon di. Ken bire kusu na safa, ay ke safa, na wutu na ro, fo sobinte noxon ŋa, a haramu. Sef gabe ɲaani no ŋo kuma, détail ɲaani fo ni bogu me ya. Fo ni, mana no do, tuwano ma me sokku. Parce que o ba ŋa ni mu quoi, ba soxiye ya safe kam. Attention. Soxiye na manne kamma. Safe en xibare. Fo na kiɲa fam. Soxiye ta xatumen kam. Xatumen ŋaramun te ɲaana haramu yen xari ma Qur'an noxo ɲimme yimme, وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. An ga na daga tarixu ngumun noxo, daga Qurtubi kitabe mutu. I ga irara nan kelen kan ɲi muslima maktaba ni noxo gatna na xatim Suleyman. Gari kibe soro ngara tibi Suleyman ma Suleyman malla ga wa kinato a to ngan ki bakar ko lew, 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 lew. Nan tara kinte a ta kinte. Haran nan kelen ki muslima wa kitabu ngi ba. Xatim Suleyman. Ande fa. Xatume, tuwano filime me soxa kamma dina. Ala silinga girmo ko banga mullannatu, اقرأ مقدمة ابن خلدون. Ibn Khaldun gad muqaddima be xara, il est traduit en français aux éditions Sindbad. Ala sare mo be. Ana famu, aya fay kay maxa sasa, i ga tindanga la Kabbale. Yahudi ni ɲa tuwaxu. Aya fay ke yere jamane ke ga deberni ga tindanga médium ni kube ni ga télévision ka do radio ka ni ga tin serebe ga sare ke kota fulane lenki an to an ke en tire ɲani wala ke xaso wala kundu wala kundu i ga fayindini soronda. An ga soro ngalla télévision ni meni soro ngi téléphone, ana famu, i ga fayindini da. Ken pati silama ku tuwa. U bange i gana tanda sefe yen kunga ken tuwano ko. Idan soxi yente ke nga tuwano ndax. Madu ma xadi ndiga me ke fam. Na Qur'anen tili saga. Na Qur'anen ngar fun kutu. Na Qur'anen safa na garo fo sobinte noxo. Maro na ro no kuno kona to ko maga no maga cobi. Ko na ro gumbe no ko na beri ma bito nyeri ma bito sikki ma bito karagi. O yimme fi xan noxo ngeti jinga. Aywa, sonono bi tagayyuri ahadi awsafihi thalatha. Ama xan kuto nin cikki du bana be gana yille. A time ngana yille anta sonono, a sobini. Jinga sobini bi tagayyuri ahadi awsafihi thalatha. Ama xan kuto ni ku sikki bane ga yille ta sobi. A time nga yille, a couleur nga yille, ma daxam nga yille. Sahih. Idan, an gana tinda soxi ɲane safe nga, an na do manne, an ga safe. Sahih, o Malikini diga mu ɲogoni ɲini no. O ya tuwanu ɲogoni di, mi kun diga men na manne. Aye ke labante ke an na safa, biduni ta'kis, wala taqti', an torono fo sobinte no xonga, an na a wanq. Soxi ken ke bana. Soxi ken ke bana. والصواب في هذا هو أنه حرام، بل أنه إهانة للقرآن الكريم. Qur'ane na ro xondiya. Parce que an ga tela wakino ke ba sobinte ɲani jike ba nga jokko du kamma Qur'ane nga no xonga garo no kabine ke no xonga. Ado kebe ga da safa na ro gumbe ke no xona war ma ga motini xasumba. Xasumba. An ga na ɲamula na ken qalaba. Allah yille na katta Ma'arij al-Qubul ya, al-Imam al-Hakami, Sheikh al-Hakami ga da dabari, Ma'arij al-Qubul, fi sharh Sullam al-Wusul, Allah telle yille katta ke dingira ya tuwanu ngari diga mu beni suko. Idan, janka, o bange o ganati tuwanu ne meso sefe nga, diga menya no ga globaliser no ga ko kunu sefo. Tongu fe. Tuwanu ma meso. Ile meso fini fi bane lamane ata no xonga. Aya fagani ke kundu sasa na safa na wanqi, wala na safa na mini nondo. Ile meso ke bane. Xana ɲa sefe, i ma ko, soxi nta do ke mare. Allahu a'lam wa a'lam. Das ma ke wasa kita. Idan, kamanen da Ali tabaraka wa ta'ala. إن يدعون من دونه. Inta fofo xili nan dangi Allah. إلا إناثا. E kene do safay gumu ɲampu. Suga safay ntare kuntu. An ga tunanti sana battano ɲana sabi'un. Ala siringiriye. Wadin wa sabi'a. Sefe laslin giri yayi. Bire suŋo kon xadan. Har xatume ke be ga katta, fo gabe katta i kunŋa i ŋa ni muki kamata. Comme i kunŋa da wori moxo be ga ni katto kunu i ta haramana yimme. Konte ke be ga sugano ko ŋa su sanan konte. A su sanan konte. An gana wacca mushrikini be ni ga duna i sasa. Ku be ni ga a tun xadi, o ga di xibaari ko médium ni kudo kuntana, an ga ni tableau ni be ni gi, an ga ni wori. An na tura na xatumu ɲanta. Tamam. Xatumu ɲanta. Kuni xallen kat kayitini ɲa, kuni debarini tableau ni ɲa, i gi debarini yiritin télévision ka, an ga na daga ŋi walli maxa, i yirono kitabu ŋa i gi sanq. I yirono kitabu ŋa i gi sanq. Idan, sabi ani, san batano ɲani, groupe ni ɲani ganta bana. I yogoni ni malaikan batano ɲa, i yogoni ni san batano ɲa. Ku be ni ga malaikan batini, kuntine ga ku be ni batta malaikan ŋa yaxaru ɲen. In yattabi'una illa inatha. Awre fitnanti ga ku be ni batta yaxaru ɲan de. Non, parce que malaika nu ɲaxara xundi i ga xu ŋan muka Allah tabaraka wa taala. I tewe i taga dira ga ɲa i ga ken tuno bananti i guɲan ma yaxaru ɲan. Eh? Yani ken tuwa malla yani ken tu subhanahu wa taala. In yattabi'una illa inathan ke wureniya. I meni ga da ku be ni xirinanti yaxaru ɲan. I te fofo batta kanta ku be ni i ga da xirinanti yaxaru ɲan. Na ma ken pe ba. Kamanen da Ali tabaraka wa taala. In yattabi'una illa inatha, i nta fofo batta ganta yaxaru mana ku be ni, i kun ga di raga nanti yaxaru ɲano kunŋa. In yad'un, afwan. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. Yo. Wa in yad'un, haqiqatan, i nta fofo batta ganta shaytan, i nta fofo xilli ganta shaytan maridan xannun xote ga. Bi mana bawni shaytan ke ani ɲamarni ko. Shaytan ke ani ɲamarni ko. Lata. I mati muannasu ɲani a giri Allah ya. Manat. I mati muannasu ɲani a giri Mannanu yayi. Uzza. I mati muannasu ɲani a giri Azizu yayi. Kondo ku wari kane. Eh? الشيطان. الشيطان سول لهم. Shaytana na kuɲan bani ya kun kan. لعنه الله. Allah da shaytana la tondi ine manga. Kamanin dali subhanahu azza wa jal, shaytana Allah da la tondi ine manga wa qala tiya khala attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. La attakhidanna minga wutundi. Min ibadika bakkan komon noxonŋa. Minga wutundindi bakki noxonŋa. Nasiban taqeya mafruda. A xerexerenten ŋa ni. Yo. Ke nasiban mafruda. Duwano ɲogoni xo Muqatil bin Hayyan rahimahullahu ta'ala, ke ɲa ko ŋa nanti min kulli 1999 ila an-nar. Iblisa butella mane fede. A ken ken tiya nanti awa wujune sere su ga 999 no kulaga. Almuhim, ala kulli halin, a ga ɲa moxo su dambe Iblisa, kamanen do xibar ke nan ta do kongi yimme da nanti mi ga da ken dabariya. Jama ɲani ŋa ni en noxo ŋa, jama su noxo ŋa, hapu ɲani ŋa ni en noxo, nasiban mafrudan. Hapu ke wonta tu. Bon, Muqatil bin Hayyan ken ke ya ko. Hada ra'yu. Walakin xafi bane be laban tongo da, Allah gar ko da kenya Iblisa do ko ko ni nanti jama su ga hapu yi ke kilun noxo ŋa kutunte ɲamante, il faut ina ken campuni bakay. Fo ina ken campuni bakay. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala. Wala udillannahum. Minga di salandi. Minga di salandi. Minga di sanku. Wala umanniyannahum. Minga di natangillondi. Yo. Minga di sankundi bakka tonŋa. Minga di natanka gillondi. Wala umanniyannahum. ولآمرنهم, min ga di ɲamari, فليبتكن آذان الأنعام. Mi ga ɲa mushrikini. Mi ga ɲa mushrikini ŋa i ga kara fo mu mun torun kuttu. I toŋondi nte ŋa nanti ke ɲaana ta daba ke kisindi. Arabu ɲa ɲi kunda bo banŋe wo dabarini. Wa buya do nin do toru kutundu. Ta, kunda dabari tagumanco ɲa waxatini ɲogoni. Ma kempe. Dabarini ti tagumanco ɲa waxatini ɲogoni. Iyo. Sariyanka, hein? Iyo, o banŋe ke, Alla nta fasarni shirk, nta tina nta shirku ma. Ya xa, nke ga da alhala su wori, n ga da su a moxo su wori, n ga da mugu. Binde ke be ga da barni a do boto, walla botonde, walla boxunde, ke su su ni tagumancande ɲi ga rono dabani ku. Ma kempe. Bo gore su di durambu ya do ɲani, gore su di durambu xi moxo ɲani, ke ɲani ndi wori tay na tanti ke giri ke gore, ke giri ke gore, ke giri ke gore. Na. Alla ga na famu. Kamane ndali tabaraka wa ta'ala. Nanti Iblisa ti, ولآمرنهم, min ga di ɲamari. فليبتكن, mi ga boxundindi, آذان الأنعام, kara fo mumunto. Ke digame, ayatunten na digame tana yayi. Digame ke go kani o ga ri nay Suratul An'am xonŋe linga ma mungu. Bahira a do Sa'iba xibare, a na Suratul An'am ya de. Naam. Ayatunten ni ke ɲa. Daba su, daban qabila ni ku be na Alla ga di xibaren kono ŋa. Gumbo be ga na katundi, gumbo be ga tu tumela fadu. Fade be ga na ni gore noxo ŋa ga na katundi. A ga na ni katu. Mana ne, na ke ga gumbuni 10 sara. I na wa. Ma ɲogome ɲagane, bana su di hapuni ɲane, soxiyu ɲane, to tahdidu ni ko. I na wara, warando ŋurene mani, i nta xa sette, i nta xa karni ga yigana, i nta xa xamunu, yeli yere ɲaxare ɲagana, ɲogo ɲaxare ɲagana, ɲogo ɲigu 12 sara. Ɲa ko sawa. Sere nta sette, sere nta xamunu, sere nta xa fofo debandi. Hara ga na fo bonondi sere be da ŋa xusino hadaran. Ko yo banŋe ga na ti fare ŋa na sey. A ga do debe ŋa ga bonondindi. Ke lexe, i na daga na i na torombo ku, ken na ɲa tagumance, nanti ke na, a na famu, Sa'iba. Sa'iba ɲa na wureni, Sa'iba ŋureni ya, kamane nda wara. A warante. O warante. Ken nta Soninkara de. Ha? Sa'iba. Sa'iba ma wure kuma da, wure kuma wara. O nta xa sette, o nta xa xamu, o nta kerne, o nta basunu, o nta basunu mufe. An ta Soninkara. Togume xa. Togume. Togume, tammi se ɲa fe kay. Ha? Ay kala ku kera. Sa'iba. Aqida xa ya na kam maxa nanti ga doro i ga di yetu sere be toxo ŋa. A ya na tanga. Ma ko numbe. Sa'iba. Maxa ikhtilaf al asbab ke, maxa ken pay sababu ni buga bugu me de. Ke di no ko ɲa jurumi kama ni gonda kontandi buru a na tinda wara. Ma fam. O ku banŋe xalle, ken fo, ken sababu Arabu no ku me o banŋe fo tana, sere ɲi gali jexe ɲa xo boran talle men ta ku me ɲana na yetu. Ha? Ina jexe be ga yeti ga ti togu me ɲana, ani remente, i remente gume, ani tangana. Ke ga me ɲa sirku, man, sirku me duna ke daga. Ina. Ina mi ya bunayya. Iblisa faga kore kate ke ɲa me na ga ti, ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام. An ta do toro ke kutunde ndu duro. Ke ɲa ni nga tandang o banŋe, i ye to kutini ki ku xalle ke ni kutu do tagumantende. Ken toro ni Iblisa digame ke no. Digame be ga ro Iblisa digame ke no xo ŋa. Ke ɲa fagare Arabu ku goni ke be de ba. I ga na daba be wara, i ga taxa sette, i taxa kerne, sere taxa xamunu, sere taxa fofo dabarin tay, i na ti danga Sa'iba. Bon, ken bire, ntan danga Sa'iba wure ni wala wara. O, i ga wara ke ta. A na famu? Ken bire, o xa bange ga ke bire na daba ni ku tortenga. Na wara. A na famu? At-tasyibu luga ŋa wure ne, at-tatliqu ya na wara. Ha? Sayyabahu a wure ni sere ŋa na fo ŋa ra. Donc na wara no ŋa sere nta karni, sere nta fofo ɲaana na waga. Botulu ni ɲogo ne ma i na kato mi ga karfi. I na kato mi ga karfi. Idan, labuda, o ken bire. O ta sababu ni ku fare ni tabana, sababu ni ku tabana ga. A na famu xa, gollu ku kun pille sumba. Shirku gollu. Limada? Parce que na ke ga da mana ɲogome ke, a ga da kebe su deberi ken siga ŋa da wara, a mungu de nanti kebe su a ga da saranda ŋa Alla ni ke. Tabaraka wa taala. A ke ɲimme Alla da kina ŋa nan tan na duwana fate, an na yiga, an na cefe, an na du. A na famu? A na ko a ken tigande ɲa fagani ke wacca, badalan min hamdillah, an na a wara, a na famu, i wi kutano. Matuma, an da diga me. Ma ɲa ŋa da sirku ke re ke a fama. Sirku ke re ne re ya. Sa'iba ni ŋo kuma, i wa Hindu ya sasa. I wa Hindu ya sasa, turu. A do nani. Xa, a sababun po gabe, ken ni, an ga tu Hindu kafo i kun ŋa presque goliɲan ponu ɲa. Turu ye wa ganandini tiya, ye wa presque hari circulation, hari debe no xana turu ŋa la. A do nani. Bon, na batanu xayan xati. Yo xa kempe. C'est-à-dire, i kun ŋa, ɲogome, ke, ture, a ga na xidimandi, xo 20 sine, a ga xidimandi ma 30 sine, nta sina njate ke, a ga na xaso. I ni wala. I warande ke wure na mande na waran tuma wi legar. Comme inta dungene na xidimandi ma gan kara. Ana maqsadu be gi maxa, hinne en kara ɲanke. Na ke ga na xaso na ni kube ni ga jiga yen wala ga soxono, a ga na xaso a ga na kiɲere xayogo, i ni wala. Xa, an ga ni tirindi, i tinanda, i ma wara ti mana tan, i da wara ta xaso a di, a ga xawa golle be de bara dabari, a ga kiɲere xe ke be ke danke. Ha? Yo, wala, altraité, altraité. Yo, xa, مع ذلك، الهنود يعبدون البقرة. Hindu ni i sufe. Parce que an ga na ke ko, an ga na ti Hindu ni na ɲa batta bo. Ken xa na to ɲogonde, parce que Hindu, yani, musulmo ŋono, sultana ni wono ŋa, na batano ŋono, bati qabila, ker sima jamane men ta fu Hindu ke ŋa, awa dina qabila. Allahu a'la wa a'lam. Wono do warande ke. Kamanin da ni tabaraka wa ta'ala, nan ta ti, ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. Min ga di ɲamari, فليغيرن, mi ga yillandinde, خلق الله, Alla tagande. Abdullah ibn Abbas rahmatullahi ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu, ken ɲi tini ken ni qisa'u dawa. Senende, a do tappinde. تغيير خلق الله. Abdullah ibn Abbas, الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه، قال عبد الله بن عباس. Ha? Ni sanadun koy be ndale fawal. Yani, Ibn Kathir de ko nanta Abdullah ibn Abbas de ko nanta a na do yere senende ɲa, a do tappinde. Bana xisa'u ke a xabila ni pilano ku. Woy senene, ken ken ni na fate ke a bo xutana funcum bakandi. I wa tappini xa, ken ken ni na soxondi a na katuma, i ga na funcum ka. Yo, i na ɲimu, i na ɲimu ku a kara. Na ma ɲimu ku ga lamp. Barakallahu fikum. Na ɲimu ku katuma ga lamp. Idan, senende ŋa ra munta ɲa. Ke ba ne fele. Comme sere maxa daga mana tinde dalili ɲa nta Abdullah ibn Abbas. No hadise ɲa. Hadisi sahanten ŋa yi. Baka annabi ɲimme maxa sallallahu alaihi wasallam. Na daban cene, na daban tappi a haramta. O ma ɲa tu. O ga tu xurna wara. Na bure mure lingoye na maxasi ko gara. Pour na daban katondi wala na dinkondi ken na maxasi ko gara. Haram. Silama ko ke sundu muna ko har katu daban. Na. Xa, xay ngana ri diga men ko xagar wori nga mun kor kor wanta. Sefe, ɲaxen ne sefe. Ɲaxen ne sefe, yo ga do sefe ke balinte nga me. Nga ko ngi mo mur no xada. Parce que Abdullah ibn Abbas, man nen cigi nga junga ya to kon kati nga fare nga di sen kon xada. Senen de ke ngara mu sefenti ma ke nga. C'est-à-dire ke ɲa ma sigi nga mullin cigi sefe, parce que ken ke labar ta ɲan fi kutubi sunna. Sunna kitabu no ko. Senen de tappi nde haram ke. Xa Abdullah ibn Abbas, Allah faren duwa nga danga, nanti Allah ga na Qur'anen tuwa kun kene. هذا مشهور ولا لا؟ هذا مشهور، معلوم، أصل كيف؟ Ay ɲangana bakkati killu ɲogoni, o fakat ni kenya da manhaju salaf na, mana manhaju salaf wure na manne. Manhaju salaf wa tengele mu ngari mu ga mo be de ne ken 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 hamaqa. Yani nge gar fumbe fam genga. Wallah hamaqa. Kuma fam manhaju salafi waxtu ɲogoni te famuno. Awre gani ke. La. Abdullah ibn Abbas, a ga na fatwa dabari, a ga na fatwa ke sahaba nga na bangoda annaha mukhalifa li Qur'an aw li sunna, a daga o na su. Hada bi ijma' al ulama. Sahibe na tanya hujjatan ala al-Qur'an aw hujjatan ala sunna. Wotini ata, la'alla ke hadisa ma ɲa ma ɲagal muku, wala ma ɲagal wori ya xo ga ti fare ndallawo. Masalan, fare ni meti ma Allah. Masalan. Sahibe, idan na soxi fi amrin far'i ijtihadi, idha tabayyanat mukhalafatuhu li kitabin aw li sunna. A daga tanya. Lakin kebe ga tele dang tuwa ba. Na mana a fami moxo. Ana fini pamu kam. Ko yire a lemunu ku fakko yire a famu. Usaymin na Usaymin tarin kasiri pour aga Usaymin kayfi hani Usaymin simmene kammo. Sandi na matma hay ndiga me ke famu, ndiga me ke ala tanya fulman. Bi mana nin xaran moxo xara, a ga xaran moxo be, a ga fini analyser moxo be, a ga fini xaran moxo be, na ken tan kasiri dabate na a xaran kitten famu, méthodologie be ga ma na famu. Ken na shay. Xaran moxo gari digamu be ni ko. Agar fatwa ni be ni debar hada shay'un akhar. Ara ɲa nga fatwa geb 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 na debar ko. Ara ɲa khata. Futundu ɲa. Xaralle ma mo jaba ngana tinke ga fatwa debar ke ngati ke haram tan kana ke ngara. No, a ila gara ɲa ke ngir wala asuna tam harami. Antini ya Cheikh nga yarhamahullah, yelli nga tere ya. Ma ke be. Xagirin kam ma ke ɲe. Ke be fo bure. Lanna umur far'iyya. Harin ke imara ɲana nan daga ma kat kan na ile xala ke. Ɲan alindi ke ɲa ko xa ken. Wala la. Anga fo buren to ba. Manhaju kebe. A be ni say be ni maxa i ga fini pamunu moxo be. An nan duru xota na kentu, an nan maxa fay fini pam moxo ta ken moxo ga. On to do i ga da nataiji ni be ni bagandi ga, résultat ni be ni bagandi ga da. Na anna Usaymin so, Usaymin di Ibn Taymiyyah so, Usaymin di Ibn Baz so, Usaymin di Albani so. Salafiyan ke manhaju noxonga. I kuma kelle ka fo bure abadan. Ana famu? Wona sere soxi fi amrin far'i. Mushkila na man anna tere moxo be, o ga tan xole munu be ni ga fitna. Yalli fitna kutte ɲana salafu ni tere moxo nga. Fitna kutte. Wala an nan toxo tereni do duro an ke nga soro ngay be yundu lebu ni kappa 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 me. An ga teri ke teri ke do rejo ni an ga na lebu sumu, an ga na haybe sumu, an xana sa. Ke an manhaju salaf. Ha? La, la. O inda ko na da be kati de musagana minbari nga gada. Hada amrun far'i. An ga kibe ko mata amrun far'i. Anta la tadri asbaba. Anta sababu ni. Maliki ga ɲi tini ya wa yogo da nga na wasa to. Kisu xore. A ti garanten cu kara ɲiyen kama bananto. Ken xar faren tira xore go safa ken safa ken ŋo maxa yewa coga xara ntu ngati ntu kon ko ŋo do yani rahmatan bil amma. Yogo maxa daga simma ko na ta kamana garan. Mais tuwano ni timane ita contemporain, c'est-à-dire kan mu'asira, iso ni bilen ki bane ya gadal mane. Donc Tuwanu maxa i ti tuwanu be ni gana gamu kiye gajalle mo ɲaga ni diga mun taxara gene me kapa. Bana suga kebe ko ngo kapalle mana taxara gene. Matu maxa ni diga me ke fa. هذا مهم جدا. Ha? Est-ce que a fahame ba? Wona Maliki manhaju ke a wutu. Xa da foyo ko kota yogo, wala foyo ko deberi kota yogo, wona fayini, wona xenci manhaju ke. A ga ta gemme manhaju ke, wona ti Maliki, ay me manhaju ne ke. Xa ke kundu لعل هناك سببا ولعل هناك ظرفا. Zuruf ni yogo ne, wala ahwal ni yogo ne, wala wona kunya xara ngoni, wona ke mutu wona ro kello, kello. Wona tere manhaju. Awdu le bade, nani le katindi ga. Abdullah ibn Abbas da man fasari sasa de daban tapinde. Na daban tapi. Na daban cene. Abdullah ibn Abbas, Ibn Kasir ta kenda ليغيرن خلق الله ya fasari. فليغيرن خلق الله. Ma kiya fe. Amata Abdullah ibn Abbas kenya ar fasar kumbe. Mais Abdullah ibn Abbas kenya fil ko wala kamo. هذا الذي يهمني الآن. Nta do adiga mi kay misal de fil ko famu mo ko ben kenya bagali ngam misal. An nan taxu yaxare ŋure na sene nanti tannu mulle fo a na baga xanu yunga to. Daban xalle ŋarana. Xalas. Mo ma diga mo. Aw ser. Allah ga na fami. Kon mo nan la fa. Ay non, aw ser. Bes man de killem pro bi mana kenyan sigin kitabe ke no ko nga. Kitabe ke no ko مواقف فقهاء الملة من ختن بنات الأمة ngar koy nanti illa kebe. Tuwanu ku ga ko ngana Tuhfatul Mawlud fi Ahkam al Mawlud Ibn Qayyim ga da safa. A ga da tuwanu ku arayi nin cusu ko pourquoi o ga yaxanne ke sunnandini. I digamu kusu fo sembenteni pour na fo bogu a xanu ne. Daga taxan na ke digame simma siri. Kitabe ke noxo nga nda simma sere min cama kata ke digame. Nda ray nanti yaxaren cunnande nga من باب تغيير خلق الله. Donc kono nanti an na lemme nga na fo bakka xanu ɲi ti éducation ɲa. Soppinde ndo kutunde kempe. A lemme mara na sironde an na fo sirendo fo buren ko ya. Tarbiya al akhlaqiyya. Ke haram te ɲan ke musliman te ke da ba. Xa maxa taxu sere ŋure nan ta laga mo taga mo ko be an ga yillandi. An xaranta lamu ke be an ga rone. Allah ta xencene an ga happu be ko. Mara xencene. Ha? An na yogo kutu an na gamo, an na yogo kutu an na bono, an na yogo kutu an na bono, an na yogo kutu an na sika. Wa na faqihu mu ganda ti wona fonne kutu, fonne ke kunginda man me. Centimètre ni man me, ma millimètre ni man me. Bucinne. Bucinne, kam bucinne. Nda ke ngaray. Ramzan ke mer kon kitabe ken xo nanti. Seli gana ni yaxare ni me haju ngay. Basu te. Albani ara inni ke, ma Albani ara bitike. An xamin jabi. Albani ma sunan de ɲa wajibi. Amanya har mustahab. A yille katta man xalu ngumen diga me ɲa Ibn al-Hajj. Nanti jamanu nganta bana moxo be te way dingiro ndo mulay. Parce que lemunu ko wat ñu ngana diga me ko kugune simmana ko nanti safo ɲogoni peut-être an ke tukun xala. Xirisu kuy fo na ɲille katti diga mo ɲa. Ko ɲille katti diga mo ɲa. Albani ken ti ya sere be haju ga, yaxare be haju ga na, yaxare be haju ngante fonte. Xo yaxare be ga ɲiɲo, ɲiɲo be ni seren pate nga développer ne a buru. Xo yaxare ke fate nga na nenu a buru. An da famu? A haju ngay, ken xo seren ga ma selle, an ga tele ga ngo pernen ko. Ko fo. Xa na taxundu xo nanti dina ɲani, na raga na a sunnandi. Ama ke. A ti fare nga? Faren cunnan tampini. Al fitra, an na do hadisul fitra. Na. Na. La, la, abadan. Yo, xa ke nga mpayi ndene, kun dalilu yimme, mpagara kunya safa kitabe ke no ko ni développer ni sa. Alayka bi hadha alkitab lan ma wari. La budda na kitab, parce que ndu kundi ga musu suja. Kundi ga musu ndija. Hadisul fitra. An kilu ngay. Baru kuma ngara ke ngara beranga nan jabe. Na wasan to ko dullen. An kilu ngay ba. I konni mugu? Ay, non. Ayo. To comment pinari nan to guma xore rona. Iyo. Hadisu fitra hadise nga, digamu wa. Wajibi ni mbane ntano kuma. Wajibi ni mbane ntano, wajibi ni. Ha? Naam. Hadisul fitra an ken da kargo ke yaw. Hadise fo tana ino ngo kenga hadisul fitra tammuwa. Hari fiqhu kotinde. Nasfu le bite ngano ko. Har Qur'ana sinti binnu ci nde ngano ko. Sahih wala la? Kambe jo sade ngano ko. Kambe jo sade no wajibi nya. Ken wajibi nya. Fiqhu kotinde. Ha? Anta xatu, e be la budda na daga baxsu ndabare. Parce que soro kutele no kubana u xitami ke gano ko ngata. Ina ta hadisul fitra no. Hadisul fitra ahkamu ni be ni gano ko laysat kulluha sawa. Wajibi ni ngano ko nga, mandubu ni ngano ko. Matu manda fa. Wali hada sere be ni gatini wajibi fe xa mandubu ɲani kunya malini hadisul fitra. Amma sere be ga tini wajibi ɲa nanga tele madi hadisul fitra, ala anta fo atu sirin istinbatun ki mo. Parce que hadisul fitra fini ku tamma anga ni fayi sunta kitba. Fi wajabi to ngino ko nga, anda famu. Al fitra an kendo fasaranti farin sunrata fini ɲaba. Naam, al fitra awreni, bati fini be ni ga fata. Bane, filandi annabi ni mun su sugar bati be ni ga. Farin sunna to fini ɲana mane. D'accord. Mais i ga taga nga, i ga tinda al fitra, wa na ke manan tuwa. Parce que ku be ni ga no nga, pratiquement jami' al anbiya ta'abbadu Allah tabaraka wa ta'ala bi hadhihi al umur. Wahid. Ithnain, ku be ni ga no nga, bon, i suna fini ɲayi, i ga hadamare men pate. An pate, donc, ke, hadis fitra ga ni kebe koy, ken na la koy ya, nanti har hadamare men pate na xaw na la butu kay. Har hadamare men pate, an na xaw na la butu kay. Laga na famille. ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. Nda Abdullah ibn Abbas digamen. Magef. فليغيرن خلق الله. Digamen tana yere, Al-Hasan Al-Basri yande ke ko. A ken ti تغيير خلق الله yere ando al-wasm, wanjankare. A si wanjankare. Gambien ken, ay. An ko wanjankare, ya, an ke na ko wanjankare, an dal majlis. Ay, ay, xaso ko ko ay, Gambi bane ke ba. No, wanjankare ɲa fay kubeni, i ga i rono, wanjamu ɲani i rono giyo. Xabila ni ɲogoni, an famu, Afrique de l'Est ya, i ga, mesma wacca duwani gar fo bagay, i xalle nga gille ɲan, a fillo sikko leger ni nga ma kankambara ke muma. Bon, xa sasa nde sima ro xo siri sasa. A ro xo siri. Iyo. Aw gelle xadi yaxarun xay debar. Na tenge ke soxo. Ado xumu. Ado somu. Ha. Ini karna. Iyo. Iyo, a xabila ngabe. Ina kara kara, ina fele ke kure. Kali wala, kali ɲa sake, kali ɲa rone. Donc, ala kulli hal, ni somu ku xalle. Somu soxonde ke. إن كان للزينة فحرام. Non, il faut لابد من تفصيل. Somena soxo pour na faram pro di bana haram ke. Muslimi anta telle haram me fare kan jo. Haram. Xa sere be. Yaya dunya gay. Asu yaya den tu. Ha? Anga yaya den. Xa wanja kare ke gandi ken pamu ke. Voilà, yaya den ɲa fay ke soro yogo ni rakke fare ɲa mbakke ku. Mana digi ɲogu. Digi ɲogu. Ya, yo, ya den, xa somo soxo, ganga be ndebeni ya digi ɲogu soxo ina somo ke so. Faranya ga sere be. Wala soro ɲogoni yi, i some ga dumbunu. Wala i gana yige, wala a ga karene. Faranya ga bakke toujours. Ina soxo pour na, ana, na fo bogu fare ke jokiyen. Ado digi ɲa ke. Sere be ni ya dengi ya, na soxo pour, ana fo bogu timenga, ana fare ke xa sigindi. Kunda gantu. Kunda gantu. Yo. Yo. Wanja kare ke xa xabile tana ino xa. Soninkara ganni lemine ngana sare. Ya ko ŋuɲe ngana lele yani na ti na yere. Kenken na yere ya. Ya xa kire ke kara. Yere kara ke yere. Wala ina xa ganga be kare xoro futu. Kuluma fo mismisanu anta fillo. Ina foro yere, ina foro yere pour ya xo na ŋuɲi ko. Sila gana sabati nanti ken ŋa na fanŋe. Tibbun karanga, tabiba hun karanga. A xana jarande n qabila yogo atu. Yella gana sabati nan tanta fo sirono, labuda na ŋore. Ma ke afe. Wallahu a'lam. Qasdu ngan kenya, hara ga qasdu no, kon da xari kunde. Ha? Madama qasdu ngan kenya, hara ma ko. Gana qasdu ngan, qasdu ngan mané. Ko ya ko ɲenya. Yella gana qasdu ngan do ya ko ku ŋuɲinde ɲayi. I gana fayni do kenya, xo lemine nga bito sikko na xato dangi haranga na fo wara kamma ta fayne wala ila inda kanu. Ina tina ya xo ina tina ya killum bakan, in kenya ko, ina killum bakan. Fonte. Xa gana ni keta kan ta deberi ni ata wa har gana ni fo kan lemine nya ko na deberi ata. Kembira ro wanjan kare be gana yamba ngen xalle. Akabena. Yogoni xa yaxuni na daxa. Yaxuni, yaxuni. Yo, kembire, o da famu ke tanan, xayda nga, fofo ke deberi watten kara ɲa, ko opération ba nga deberi dan patenga, o ya noxo mboxunu, o ya an gijime mboxu, an tani mboxunu, an kitu mboxunu, watten nga na ɲa nga pour na watte ke gaja. Yo, xa gana ɲi watte gaja nge ga fe na fate ke ya boxu kundu nga ta pour yambange nga, ke ɲa haramunte. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam. Naam. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا، i be nda seytaane ya ɲa tarallemma, من دون الله، nan danŋa Alla. An da ya ɲa karallemma, an karallemma na seytaane ya. من دون الله، nan danŋa Alla. An ke nda Alla wara, an karallemma na seytaane ya. Bawno na shirkun cefeɲa. I be nda ken dabari, فقد خسر خسرانا مبينا. A kamanga takke mbono, takke mbono i bangante. يعدهم. Seytaane ne layidu ni ɲa ragani da. A na layidu ni ɲa ragani da. A na yina ni ɲa ragani da. An ga na kere bari su ke ɲaana, an ga na kere bari su ke ɲaana. An ga na kere bari su ke ɲaana. ويمنيهم، a gina tangillondini. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Xada wari wo jofe kelma ke yimme. Seytaane nta xanu lagani danga do mana su. Ma, comme maxa famu nan ta wure ni anta seytaane إنه يعدهم الغرور بمعنى an xanu lagani danga marse ɲa, non. C'est-à-dire, an غرورا ke bu ko, a ko ni yere, yani, de, nahwu ngumu ga tu fo be danga مفعول لأجله mana ɲa idi. Ari مفعول لأجله mana ɲa, a wure ni, seytaane anta kun xanu ragani danga. Ti mana tana su, ga fatini xenxendi gare. Xo bire ngol kun xanama. Ni marsa garen kamma. Maja. Ni marsa garen kamma. إذن من الناحية الأصولية، wo yi famunu nanti golle a ga na ɲi illa sahante nga ya i dagana. Mana dabari yimmi sahante nga ya, awa dagana. Xa dabari yimmi sahante ga kan taxana. Na malay na nan kontina dabari nan to ɲa dabari ne o kontina na dabari ne haram. Misale, ganni o xiri sunni xabure ni nga, i ga xabure ni fanan. Mana i ga na seren bulu i na taxa kamma i na a fananti. I na fananti. I ga ɲa dabari do mana be, E ta hadisu ɲa kama. Ke ɲa ga ni Ayatul Kursi, Alla faaren ga do ko nan ta xara fofo kamma, ŋa ti Iblisa nda ma ko ŋa Abu Hurayra da ŋa Alla faaren ta sabaqa wa huwa kadhub. Ke ŋa xida ɲo xirsu maxa, nan ti an ga da Ayatul Kursi xara fofo kamma do kulli ko an ga di xara fofo kamma fo de kiɲane. I ɲa da bando kamma, ku kay ga ɲa do. Parce que ŋa xati, tunu ɲa ɲi, rini xabure ni jaga. Mana gundu fonu yogo na ne wuro ŋa, ko gundu ŋulu, a do turunŋu, mas mas su turungen. Ama turungen. Ha? Laxa bure, yogo na ti laxa bure. Wala ke a ni ŋa ti sela sugatu. Yo kuɲan wuro ŋa na ro, fo timinte ŋa no kusu, kube ni ga saro ɲarni. I ga traîner, i ga rini do xabure ni ŋa, i ga xabure su bote ga na, ko an tu kamme ŋa na taxe waxati ɲogono xabure ni kuɲa ŋa na bote. I na, i ga rona no xo ŋa, i ga furoye fure ke, i ga leqine. Donc, i ni fanande ke de barnti ke. Ari, har xabure ni ŋa capital ɲa, har tege ŋa, tege ke ga ni 2 mètres, 3 mètres ya. Turŋera Dakar no, Dakar ken no, ça c'est titelle xabure jaga. Haro de bugu mene xabure ni bo gabe gabo, yogo ni de ga sufe me gabe tagu miya. Wala gunne ke me turŋen taxay. Xabure jaga ndana taxa gunne, xa kendi moxo so. Hari yere ya wonda ni fure mbulnu. Yere, France ya. Wala to kolon ta koy kona de. Kembere, maqsadu ɲille ma mayille. إن كان المقصد الأول تابعا لعلة. Maqsadu fana ŋa ɲi do fo a batte. Ken po ga taxa no ŋa, wala maqsadu fillandi ke terin ka mandani. Mandani, woni tiri. Pourquoi? Parce que xirisu ɲa da berni. Paga. Parce que o da ɲa, parce que o da demo. Ma ke ya? Ya. Ah, ken bira haramu. Haramu. Qur'an xaranŋen ne batiye. Batiye ɲa. Wonta tali wona dabari no Alla mo ɲamare, fare mo ɲamare, ma haju a ga no ke ɲa dabari no. Haju ga nta no, wonta tali wona dabari ta nanti o. Misala, nanti tele an da ŋa suxuba su an ga na kiɲe bisin tonte ke, an nanti fo na Suratul Furqan xara. An ga ma duguta bisi ŋa na harri a nan da, an da, il faut nan duguta. Suxuba, hada haram. Maga ti no Qur'an ɲa, haram ga Qur'an ɲa xara, ke tele. Fare mo ke da. Sallallahu alaihi wasallam. العبادات التوقيفية. Batiye ɲa ga ne fofo. A xaranŋe ɲa ga ne ba, zikru ɲa ga ne ba, salle ɲa ga ne ba, sadaxa ɲa ga ne ba, teguye ɲa ga ne ba, fotana be ga ne. Ɲamari fo ɲa. Tawqifi, sariya ngume ɲa no ɲamari ni. Ɲamari ŋa nta kamma no kusar tela. An tela na wurko ŋu fili dabari, ara kambana no. An na wurko, an na gira, an na yille wurko, an na ti mpete ɲambo ko mende fo atalan ka fun challe. هذا يجوز؟ لا، لا يجوز. لأن الركوع عبادة والعبادة توقيفية. والله أعلى وأعلم. نعم. أيوة، الله قد نفهم. سبحانك.